Hola, ¿cómo estás? Soy Chayo Busquets y vamos a platicar de algunas ideas que llegan a meter ruido dentro del proceso educativo. Es decir, algunos pensamientos que de pronto tenemos y que nos llevan a hacer excepciones o a hacer variaciones en la manera en la que educamos. Por ejemplo, ay, no te preocupes, así era yo cuando era chiquito y mira, se me quitó. Por otro lado, esta idea frecuente de no pasa nada, está chiquita, ¿no? O está chiquito, como si los comportamientos inapropiados que los niños y los adolescentes presentan no tuvieran que educarse, porque está en la edad, ¿no? Eso es lo esperado. Y es que una cosa es que sea lo esperado y otra muy distinta, que no haya que hacer el propósito educativo. Muy probablemente así eras tú, de chiquito o de niña, pero gracias a que te lo corrigieron, no llegaste a la vida adulta con esa forma de funcionamiento. Quizás es cierto que tu hijo está pequeño y es normal que para su edad presente ciertos comportamientos. Pero no significa que no se los tenemos que señalar o que no los tenemos que corregir. Porque aunque sean naturales para la etapa del desarrollo que se encuentra viviendo, no significa que no tengamos que poner una consecuencia para que aprenda que eso no se hace. Otra idea constante en la cabeza de los papás es ceder ante determinadas cosas que los chicos piden con tal de, es decir, con tal de que no delata, con tal de que no dé problemas, con tal de que no esté llorando. Y cuando hacemos eso, lo único que acabamos poniendo en el escenario es que posponemos de manera temporal la problemática, pero a futuro tu hijo aprende que la manera de conseguir las cosas es a través de haber insistido o de haber amenazado con llorar o con enojarse para que tú entonces caigas en la tentación de ceder. Es muy importante que así como estos ejemplos que te acabo de dar, tú también generes en tu persona una conciencia de cuáles otros comentarios incorporarías por la manera de ser que tienes, por el estilo de vida que llevas, por la forma en la que fuiste educado, y que de alguna manera, al caer en cuenta, pudieras empezar a evitar darte esos permisos en el proceso educativo de tus hijos y que no les va a traer nada, absolutamente nada de provecho. ¿Qué más te dices cuando quieres bajar la guardia en el proceso educativo? Nos vemos la próxima ocasión. Te recuerdo que puedes seguirme a través del canal de YouTube Rosario Busquets Nosti. Hasta la próxima.